Ya tina gaw, Marku a laika daw kaba 8, kaji 11 kaw na 13. Hparishe ni sa du nna shi hte dangrang hkat ma ai, shi hpe chyam dinglik yu na matu, shi hta sumsing lamu na mauhpa kumla mu lu na lam tam ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru ai shaloi, Madu Yesu hpe e lamik kumla madun na matu hpyi shawn ai lam na lu ga ai. Ndai Hparishe masha ni gaw Madu Yesu hpe chyam mayu ai myit hte lamik kumla hpe hpyi ma ai. Shanhte gaw Madu Yesu hpe mara tam jahpoi asawng na matu re hpe Yesu chye ai. Gaja wa, lamik kumla ra shawng ai n re hpe Yesu chye ai. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai amyu sha ni hpe hpa lamik kumla mung n madun ai rai nga ai. Dai zawn sha, shiga madat ni yawng hta e, tinang a Madu Karai Kasang hpe myit masin n-gup aga hte pyi n mai shut nga ai lam, anhte hpe sharin ya nga ai. Anhte a prat hta e Madu Karai Kasang hpe n kam ai, chyam dinglik yu ai lam ni n mai galaw ai hpe sadi nga ga. Karai Kasang gaw mahkra dang chye ai wa re majaw, anhte a myit kraw lawang kata yawng hpe shi chye ya lu ai. Anhte a lit gaw Karai Kasang hpe myit masin n-gun yawng hte tsawra hkungga daw jau chye na ahkyak la nga ai. Dai majaw, matut nna anhte a asak hkrung lam hta Madu Karai Kasang hpe chyam yu ai, n kam ai myit hte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam hpe koi yen nga ga law.